Purani siming Baijalbari Thanglai Sukhaimani laharo watei nawar phayei tabuk bufang kotor bayei jeng pherang buduk chawoi jeng pherang khonti bayei tabo laharo klaijak abno nugui amsaini lukurok pal baksa kok baksa khuk baksa keno yapi baksa keno ongkhoroi tabo laharo bufang klaijak no pal khe tanlai nolai tongo phiaba tabuk jeng pherang department ni bukhaktei tabuk dati snambu derjak no o amsayo nobar watei phayei jeng pherang buduk chawoi jeng pherang khonti bai thangmano snambu deri phaino tabuk dati jeng pherang department ni adong rok phiaba amsani lukorokle bongni jamantei borok khailai jakha tamgui hingke watei nobar phayei bufang kotor bayei laharo kepengjak tongmano mal khunglainani belaikino osubida tongmani bagui amsani lukorokno pal baksa khok baksa kok baksa ke yapri baksa ke barogui borok tini laharo bufang klaijakno pal khe tanai nororika phiaba tabu amsayo bufang kotor bayei jeng pherang buduk chomani jeng pherang khunti baimani obno tei tabuk department of snami deri phaino nasingjak amsani lukorok